I tuzan ah tawite vun chim ta ding law CDF Hakha nih thonginn in an chuah hi tu hi vui hnihnak si. Nizan tini hrawng cu khua tak khua biatak khin ka ruat i CDF Hakha hi amah le amah aa daw bakmi ralkap an si timi hi fiang tein ka hmuh. Cucu vai ah ralkap nunphung pakhat ah hin chim pengmi tlangtar pakhat cu zei si kan ti si ahcun ralkap na luh cang hnu cun na nu a um lo, na pa um lo. Na ralkap hawi kha na nu a si, na pa can, na unau can an si ti kha tlangtar pakhat a cawnpiak pengmi si. Cucu CDF Hakha cungah hin fiang ngai tein a lang rua ti ka ruah. I Nizan tini hrawng ah khan thong a chuakmi kan nau le he biaruahnak kan nei. I biaruahnak kan nei i cu chungah hin an chimmi hi pakhat hnu cio in an kan chimh i cu chungah pakhat i an naupa pakhat cu fak ngai tein an hrem. Cu an hremmi nih a chimmi cu zei si kan ti si ahcun kan kho hi an ka ah piak i ka thi chuah hi a celh ka celh bak lo ti. Ka ngal hi an ka ziah i chun i tlak zan khuadei hi ka ṭap bak ti. Ka kut an ka thlialter an ka chuih i vai ah ka luak zong ka luak dih buancare zong tawh dih ti. Chun ni tlak ni hnih ni thum chung rawl ka ei lo sizung ka phan a ti. Ka khaman tuk ki thong inn chung i an hawi le a tuarmi hna khamh ding i palen ṭha tein an suai i hihi hna kan khamh hna a hau ti i an i thawh i nunnak an pekmi ka ruah tikah hin CDF Hakha ralkap hi amah le mah aa daw bakmi an si ti hi fiang ngai nizan ti ni hrawng cu ka thinlung a ra. Cun pahnihnak ah Khrihfa kan nunphung zong ah khin Bawi Jesuh i siaherh bik in a cahmi hna si rua te ka ruahmi cu a donghnak vancung a kai lai i nanmah le nanmah rak i daw tiah a timi hna biafang khi Bawi Jesuh nih siaherh tein a cahmi hna si men lai ti ka zumh. Hi zawn zong hi zoh tikah Khrihfa kan nunphung zong ah hin mah le mah i dawt hi Pathian zong nih a kan cawnpiak. A pathumnak ah vawleicung ram ṭhawng ram lianngan kan timi hna ram paoh hi amah le amah aa dawmi hna an si. An mibu zong hi amah le amah aa dawmi hna hi ram lianngan le ram ṭhawng an si. Cucaah cun biaknak mit in kan zoh zong ah hin mah le mah rak i dawt hi Pathian zong nih a kan cah i cu ve bantukin vawlei mibu hna ram sining kan zoh zong ah hin Pathian nih hin a rak kan cahmi ram lian ram ngan ser khawhnak ding ca mah le mah rak i dawt hna zong hi Pathian nih a rak kan duhpiakmi si. Cu ve bantukin CDF Hakha hi Zoram Thang i nizan ti ni nunnak a pek tiang thong vui hnih tiang an chuahmi ka zoh tikah hin amah le amah aa dawmi ralkap an si ti hi CDF Hakha cungah hin fiang tein ka hmuh. Cu bantukin kan miphun an kan hruai i atu mino tete an si. Nitin an tuahmi an ṭuanmi hi an ca homework ingsa tampi a si. Kan miphun a kan ṭhihruai te tu dingmi cu anmah hin si. Tuhnu kum 20 ahcun atu kum 20 a simi men kha kum 40 an si cang lai. Cu bantuk dirhmun ahcun kan miphun a bochan dingmi lawngte dawtnak in amah le mah zong thonginn chungah an ṭahhramnak aa theimi an tuarnak aa fiangmi hna ralkap an si tikah hin tuzan ah ka han a kan zohtu mipi vialte nan sin zongah cucu te cu chim ta ka duhmi si. Keimah pumpak zong in ka han Zoram Thang tuzan i nunnak a pemi zong upatnak sang bik ka pek i a cingla rualchan vialte zong upatnak kan i pek hna. Nanmah le nanmah nan i dawt chung paohpaoh cu zeitik hmanh ah zei bantuk harnak thihnak nih an tei hna lai lo i ni nikhat ah kan ram kan Hakha khualipi kan Chin ram kan Burma ram kan duhmi mipi ukpennak kan duhmi democracy le federal hi nanmah nih hin nan kan phanhpi khawh lai. Cucu te cu nizan ti ni hrawng te hin ka thinlung ah a chuak ngaimi si.